Namai apau gu channel ge haimena ze kelum da. Namai i ne samsa wang dai rabe zene, mipau mipaime si, zaine mipau mipaime ting ge, helei kanabe, zaine helei ngi rasam ze sai ra dei. Zaine apau rasam ze du, mi chitui mak, zaine sangka nibe chui du bam gu, zaine sa wangchang makbe chui du bam gu, aibe ram za, haimena ne ningchi gai ra da. Zaine mipau mipaime ting ge, helei kahengibe kacheube tingna si, aia, pa tingkum sangne kanabe kau, zaine chuna anui Christian chang ze bam dime lei ze, helei na lamui, zaine Herakame lei ze helei na lamui leuse du, anui Christian chang ze bam dime ramme, zaine Herakame chang dime ramme, tingnai mikpui kat runne helei ngi ze kana de lei. Leuse du mipau mipaime sie ge helei ngi, zaine helei kanabe za tingnai mikpui kena de lei kacheube ze, mipau mipai si chî rabe hangge sai de lei. Zaine mipau mipai sie ge helei ngi kacheube za, ngi di gum kau, zaine pethâu di kasangbe kau lei, katewbei ne se dizai na, helei kana mai ge hemeu lie gu lei. Chi hemeu liebe kacheube ze, penui melie kedi kedibe acheu bei dadege, penui melie ze ningchî mak ge, meu lie acheu lau ze hangsame ne acheu sa bam de lei. Leuse du sam ge tei rabe pezeu pezeu bambe ziegene, aize ningchî makme ram du bam de lei. Zaine mipau mipai ting ge, mâ pelai na lube chângge helu mi kai zun lu ze, himlei ramme kai kam mai lu ze, hemeu ta gut mak sa, hemeu ta gut mak se helei kana de lei. Zaine mipau mipaime ting ge mâ pelai kanabe tingnai mikpui cham gu, zaine helei kanabe tingnai mikpui ze lu cham de lei. Leuse anui Christian chang ze bam dibe nai Herakame haimena tingnai mikpui kat runne sap kai tai da. Zaine mipau mipai ting â helei kanabe kacheube du tingnai mikpui kena de lei. Zaine pau tingnai mikpui kena ze du, tingnai mikpui rai mai ze leisang mai da, zaine pa kenabe mai ze tuâ rie rie mai de lei, aize anui chi a de lei. Zaine helei kanabe ge kebak ne du, kebui ne du, helei na gu, mi ngi ngi di kau, mipau mipaime ting ga, ngi di chang ze tei ze bambe ziegene hemeu lie kau dadege, kebak lu zaine lei ze perik pie gu, tut ze chang kau lu a mâ, kebui lu zaine lei ze pemik chitbe kau, zaine perik pie zun gu aigumbe ramme lu mak lei kacheube ze anui chi a de lei. Mâ rasam kêda dabe ge lei ze, anui sewai la hua ka leu lei ze hangsame ningchî du ningchî mak kacheube chui ramme bambe ze anui chi a de lei. Mipau mipaime ting ge helei ngi kangibe ge, railangbe mai ze leisang mai acheu ze ku de lei, zaine chipau mai â kelua ge du kesangme gu ra mâ, kelua kerie pei, zaine kelua mi ge tenung huachi nam gu, zaine chipau mai â kesangme gu neu kau de lei. Zaine leisang mai ge kebak ne hemeu lie laleu zaine du, kebui ne hemeu lie laleu zaine du, perik pie ze teiwangbe kau da, zaine miram na ting yi dega, kebui ne lei ze hemeu lie gu, zaine miram na ting sia dadege, kebak ne lei ze hemeu lie gu lei. Zaine chi leisang mai ge helei bak ze ’nsa gu, ’nsa dezaine nîm nîm ne tew ze, nîm nei ka'nsa ze, ka'nsa de lei, kebui zaine lei ze, tewkaube, pe pei, tuime tui, pemi tuime tui, mikianga ne tewkaube tew ze, ka'nsa de lei, zaine leisang mai ge ntuapui hangpeu gu, Zaine ’ntuapui hang peube kacheube dege, anui chuna hename ramme ’ntuapui du chi ta de leu da. Leu lei ze mipau ’mpaisie tew ze bamme lamui rei, chi ’mbau a sui. Penui a sa me lei ze, chikam lu kau da. Leu lei anui hename ramme Christian chang ze bam dibe benai, Heraka tew ze bam dime ramme, chi ta di kau ramme bam gu. ’Ntuapui hang peube kacheube ze, heleume napoine du peu gu, heleume napoine ze, ka'nchibe kau, ka'ntiabe kau, pe pum heba keu makbe kau du peu gu lei. Zaine ’ntuapui hang peu lu da, zaine chipaupui ze a sui mâ rei gu da. Zaine leisang mai ge kebak ne tewkau la leu du, kebui ne tewkau la leu du, chize zua tekung gene hemeulie gu lei. Hemeulie ze tingkupau ne toizun nai gu, zaine Tingwang du du penui a kû sa mak ka, kane Hera wang du acheu ze kû ze pei de lei. Hera wang dage hemeulie ze pei da zaine, chipau mai ge kebui ne zai ’ndu, kebak ne zai ’ndu, tewkau kaube ze ’ntuapui hangge rehi pei gu. Zaine rehi ze du, chuna anui Christian chang ze bamme ramme ’ntew cheu ze mâ langtewbe lei tew da, zaine mâ du langtew mak ge cheu ze kelum ze rei bam sang rei bambe be lei ze bam da. Leusedu mipau ’mpai ting a hemeulie kau dadege rehi tew da. Chuna tinggum mak dadege hemeulie ze rehi tew ze ’ntuapui hangge du ’ntew dam acheu ra da rehi chamchei ze pe hang a tew gai gu, zaine helei nit kacheube ga ’ntuapui ze mâ rei gu, zaine helei nit luai da na mâ rei ta dai du da leu lei ze helei nit ze langna ne di kau dadege pa za mâ ketak dau tew ra mâ, chipau helei bak zi ngia ne pa ga pa tew gu. Aine apau chumai dai dezai na ’ntua rie rie gu lei. Zaine helei bak zi ze hezua tekung gene rim ze, chige rehi tew ze kelak hangge rehi tew ’nsakpatbe pechut acheu ra da, hemei rim dadege pechut acheu ze kû bam da zaine tew lei tew bam da. Hemei rimme bau pe pî pe ba ra pechut ze kesa, pe pî ba ra ram ze tingkupau kena hangge ’nzi ai gu, pechut kesa ’nzi ai gu zaine, chi hezua tekung ge hangtingme ramme hemei rimme kachu a, hezua tekung gene helang tew gu lei. Zaine hai du tewsua kau ma, hangtingme hemei rimme kachu runne tew kau, pechut kesa zaine pe pî ba ra ram ze tingkupau kena hang ’nzi ai lu ze, chige mei rim bau ze lang tew da. Zaine apau chumai ’ntua ri ri rabe hangge ’ntuapui du nguatat dai gu, zaine ’ntuapui ze mâ hing ra ma, mâ hing na tewdau la kau, zaine rehangme ne nguatat lu ze kichai diang keriembang ge hemeu helei heta tai lu ze, chize ri gua gu lei, chize ’ntua ri kacheu de lei. Chi ’ntua ri ze ri gua zun nai lu ze wang dai gu, zaine ’ntua ri ribe mai a kesangme lei gu dau dui leu da, zaine helei bak zi kacheube za, helei bui zi kacheube za, kesangme tewneu kau, zaine tew du tew mak kau, chize kesangme kacheube ge ze penui ne tewneu kau mak ge keluame ne tew ra hingdie gene lun makbe pe si hingdie mipau mipaî sie ge bam dadege, apau ziene kesangme tewneu lei kacheube ze keluame ne pei mak de lei kacheube ze chi ra de lei. Aize mipau mipaî meeting ge helei ngi, helei tingna kacheube ze tingnai mipui kena sap kai ze, ngi di, mirasi, zaine misie ge bambe, anui paupaime sie ze hename ramme chi ta dibe ziegene, a gu channel ge i kai ze sai de lei. Zaine sa wangchang makbe du bam gu, sa ngka nibe chui du bam dau dui da, leu lei ze aibe ram za nangnui ne ningchi gai ra da, namai apau gu channel pie ze kangkingme leine haimena du tua da.